malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee raan ner ɛŋut kɛn kɔn rɛy ruacɛ dan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö lɛr ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä kɛm ɛn te rɛy wec kä Juba kä IDP ɛn te rɛy wec kä Juba kiɛ gua̱a̱th ɛn ti naath in kɔn tëë ci rɔ̱diɛn bar kɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2023, mëë gua̱a̱th ɛ ci naath cikɛ wä thi̱n rɛy kɛm kɔn ɛmɔ IDP kɛm. Ɛn rɛy kɛm kɔn ɛmɔ ca lat tëëkɛ mi ci tuɔɔk thi̱n, ca lat ca dhɔl mi tekɛ run 14 ca jɛ näk rɛy kɛm kä. Kä ɛn ko̱r dan cɔr dee la̱a̱t kɛ kui̱ ram dan ca näk ca lat ɣöö kɛ nigäni kiɛ thaal luɔɔk kiɛ gangstani ti ci nyiny rɛy kɛm kä ɛn wi̱ni mi. Ɛ jɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri. Dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱a̱th ni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ca dho̱o̱l mi tekɛ run 14 ca jɛ näk rɛy kɛmä kä Juba kɛ kui̱ ko̱r mi ci tuɔɔk kam thaal luɔɔk kiɛ gɛŋni kiɛ nigäni rɛy wec kä Juba. Ɛ riɛk ɛn tuɔɔk kä kɛm ɛn dan kiɛ gua̱a̱th ɛn cɛ tuɔɔk thi̱n ca lat ɣöö ɛ kɛm ɛn te rɛy wec kä Juba kɛ dee duɔ̱ɔ̱p Yei kiɛ Juba Yei Road. Ci kuäär polisni ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn a lat. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn dhɔl ɛmɔ dua̱c kɛn jɛ kɛ cäŋ däär ɛ thaal luɔ̱k kiɛ nigäni kiɛ gangstani tin kɔn te rɛy kɛm kä Posh. Wa riɛk mɔ tuɔɔk ni kɛ jɛn cäŋ däär ɛ Bor, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Wa tuɔɔk kä Jebel Posh, ci ruac mɔ cɛ tuɔɔk. Ca naath thi̱n nak kɛ dhɔl ɛmɔ ca lat ɣöö ca kɛ kɛp kiɛ ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ South Sudan. Ca dhɔl mi tekɛ run 17 kɛnɛ mi tekɛ run 14 ca kɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jek kɛ jɛn ɣöö kɛ kɛ naath thi̱n nak kɛ dhɔl ɛn tekɛ run 14 rɛy wec kä Juba kä kɛm Posh. Ci kumɛ ci kɛn nɔmɔ ci kɛn ɛ lat. Ci polisni tin kɔn la tin ci nɛy tɔ ci kɛn ɛ kɛp ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn IDP camp kiɛ camp dan ɛn te kä Juba cɛ dee tet kä UN, jɛn te tet kä South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kumɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ polisni bɛ kɛ jakä ja̱ bikɛ te rɛy kɛm kä kɛ ɣöö bi kɛn rik tin kɔn tuɔɔk bi kɛn kɛ guic ɛ thia̱k. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛn Posh ɛ wa tëëkɛ rik ti ŋuan lɛ rut thi̱n ɛlɔ̱ŋ ti ca luäŋ kɛ ka̱m ni ciaŋ ɛ lo̱ la gɛŋni kiɛ ni kɛn la kɛn ɛ nyieeny thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kä thilɛ ram mi la ka lueek ci kɛ naath kɔn la ci manikiɛn, gua̱nikiɛn, manikiɛn kiɛ ji̱ thieekädiɛn. Wa lät kɛn ti ci rot yɛn lot ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ ɛ jɛ riɛk ɛ dan cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ca ram mi tekɛ run 14 ca jɛ näk. Kɛ ram kɛl kä nigäni, nɔmɔ ca jɛ lat kɛ kui̱ ko̱r dan cɔr lat ɛn wi̱ni. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mi dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɔ bi yɛ lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ kɛ thok nɛy ti naath bi yɛn kɛ cua mal a liŋ. Ɛ jɛn gua̱th dan ban cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.